Meic guayna ta sei hei ni hei tuang YouTube channel khou welcome swmei tuang e, thuanc riuloumei tuang e. Nangniw kaguayna ruc khou kaipouc Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw kan di tho twna kumna salou ni e. Mbu layna ai ruina salou nimei thu, hei tuang YouTube channel di hei subscribe swlouna bammei, share swlouna bammei, message hei nkinglouna bammei nangniw kaguayna ta mpeyna thuanc ku the. Nangniw kaguayna ruc khou kaipouc Ravguangc tuang suaihiam bumei naimei sw kan di tho. Nangniw kaguayna ruina karamhmei khou Ravguangc ruina nkhavlouna success swmei nunc ni sw kan di o. Khatni nangniw guay tuang panty, nangniw guay tuang lungning kaguay hei Bumaengh Nthanmei ruina control swna lungmei maansei nunc ni sw kan diu tho twna kumna salou nimei tuang the. Kumna sei hei aniu guay ruina duina kathay chamlou khang, king chamlou khang, kaphian chamlou khang twna kapahloumei tuang topic ruina, You are the salt of the earth. Nangniw hei mbaanv khang ntey e twna Jisu Khrista ruina saloumei lat khou tei asei hei kaphian lana nang khang ni, akhang ni tabui para la nuh puni cho twmei tei kathay zauc khou tw tuang e. Kumna aniu guay tuang Bible passage ruina Matthew chapter 5 verses 13. Matthew kalang 5 tuang kathak 13 khou tei ruina kumna laa patloumei tuang the. Kumna mi tuang Bible bam hei reyna meic guayna khang ai ruina kumna pa palou ni e. Mi twn hei Bible ruina kumna sa e. Nang hei, nangniw hei kandihmei khang ntey e. Tiki ntey tei nsam kan e thei, akumhna mi ta tei tibum dat nina cho? Hei tei ganvlouna phay rui nibin khang hamhna ramh baihmei khatna khang sini gaeng dat mak khe, twna Jisu ruina saloumei tuang. Mi hei tabui thiak khou saloumei tuang cho tw tiki, Jisu Khrista rui meic kangdai ta how e twna sa the. Meic kangdai tat bam ta how rap khang kamei hei luang but khou ku the twna sa the. Kamei luang but khou ku lana dungc kai rap khou tei kaziap nunc kadaeng khou huam guang the. Kumna kamei ruina samei tuang e. Verse 1 following ta pak kei ta sangaymei lam khou Jisu ruina mpeyna salou kanmei tuang e. Nangniw bumaengh panty khou lungcsina bammei nunc tei sangaymei nunc e. Ramhmei thei, lungning nthanmei nunc tei sangaymei nunc e. Kaniw Ravguangc ta how puni e twna kamei hei twn tei mpeyna kumna sa keylou kan the. Verse 13 khou tang rap pui ganv khou tabui sa bo. You are the salt of the earth. Nangniw hei mbaanv khang ntey the, twna Jisu ruina salou e. Mi hei Jisu Khrista ruina Sermon on the Mount, luang but khou ruina kamei dincna bammei ganv khou illustrate swna samei tuang khat e. Light and salt. Gatmei khatni ntey tuang lam khou Jisu Khrista ruina compare sw lana, illustrate sw lana kumna saloumei tuang e. Mi hei Jisu ruina tabui sa bo. Nangniw athei lay ni e thei, nang hei Jisu khou lwmloumei maansei e thei, nang Christianmei e thei, nang akhou lwmlou e thei, nang athei lay thei, nang tei sw nina de, no, Jisu hei tei sa bo. Tiki nang ntey di the, tw tuang e. Nang hei nda kandih khang, nang hei mbaanv khang, kandihmei khang tei e, twna Jisu ruina salou the. Question. Atuang pary hei thugun mak khou meic guayna khou ma lat than tina kumna thalou ni. Jisu Khrista ruina aniu di ntey the, twna salou tang the. Aniu hei ntey the. Hei kiu nang kiu ntey sw bam dei cho? Twmei hei atuang question the. Chabuan guay, chabuan sw bammei zaeng khou chabuan guay kani salou khou, college student khou sa khou, nang tuang college khou tei nang ntey swna bam dei? Company taanvmei nunc khou sa kei tu, Delhi khou, Mumbai khou, Kolkata khou, Bangalore khou, ta ramei tei tabui khou, Meghalaya khou, Shillong khou, tabui khou, Imphal khou taanv bammei aniu Nruangmei na guay hei, chabuan guay hei, company taanvna tatna bammei padik the. Delhi zia thang gu rap pui ganv khou, Dilungmei khang suang aniu North East mei rui sin gayna bammei tuang di the. Chennai gu rap pui ganv khou, Bangalore gu rap pui ganv khou, aniu maansei ruina padikna bammei tuang di the. Meic bam khou kiu nang tei sw bam dei cho tw tuang e. Company gay gaymei khou ni taanna bam gay the, ram gay the phone, ramei the call center khou, ramei the hotel khou ni bam nuh e, tabui khou ni bam nuh e, taanv bam gay gaymei khou taanna bam gay ding the. Ai ruina thalou ni thu mi taanv bam ti mpeyna gay the. Ki mi taanv bam khou tei nang tei sw mak ge tu thu nsa di tw tuang e. Nang tei sw bam dei cho twmei hei atuang question the. Kumna puipu guay khou ni salou ni, nang now khou nang tei swna bam dei, nang gaanv khang nang tei swna bam dei, nang tuang kailuangmei khang tei swna bam dei, chabuan guay kailuang khou bammei guay, school kumna kailuang khou bammei padik ni, padikna ni naina bam the. Ka taanv baihmei ni taanv ta mak, kailuang khou na bamna bammei, puipu tang khana bammei ni nai gay the. Hei guay kiu, kailuangmei khang, nang rup nang rian khang, nang tuang neighbors, kaigei kainingmei khang, nang tuang rup rian guay khang nang tei swna bam dei cho twmei atuang question the. Kitchen sa khou, any kitchen. Kai khou ta gut rap pui ganv khou, kitchen khou gut rap pui ganv khou, sakchang khou gut rap pui ganv khou, tei daba how bam de, kitchen kathuic khou. Tei daba how dut dut bam de, makmei kaikhunc ni nai bam nuh e. Ki gay thang thu, tei tuang daba hei kitchen kathuic khou how bam de. Meic ruina dinhmei thu tabui cho tw ki, tei kazauh mak ge thei, aniu guay hei nap tu gut ngam mak khe. Guakzan hei sa khou favourite the. Guakzan hei suang chui chitna suang keylou bam sin, teilou makmei ganv tei alei, tu gut ngam ni tuang ram mak khe. Tu gay mak ge, taste mak kin, teilou rap pui ganv khou thu, chatrinna tu gay hakna, mahau tei, taste tei tu gay sina kumna tu ding the. Film khat khou kumna zauclou e. gaanv pu khat ruina, kapui ruina, nap ganv suang a, meicpui guay thu, nap ganv suang suang sini taanv baihmei taanv tat pat ta guna kumna taanv e, meicpui, aniu pui guay, pui swmei guay rui ni thay khan ni kumna, aniu pui guay kum e. Taanv nap ganv suanglou ra, mei sw tau nap ganv suanglouna, thing kapak tat tuang ni, kaidaeng sw nthan tat tuang ni, ramei tei paan katang tat tuang ni, tabui sw tat tuang ni kumna sw e. Hei tu kumna hei gaanv pu pui hei ni, ganv suang suang kumna taanvna bam khou ruina, teilou muhloumei zay. Teilou muhmei ganv tei kapam hei kana pu tu ruina, kakai kaningmei twna pui khat nai. Meicpui khang kiu ganv saeng pat tuang, ganv tii pat tuang. Tii pat rap pi ganv hei pui hei nap tumna khwan bammei za the, hei mipu ganv tii patmei ta tei. Khwanna bam ra khou tei ganv tii pat the, zing tingzin kam rap ra khou. Tii pat rap pi ganv khou, mipui tei ganv tei mbap thena. Ganv tei mbap ra khou teilou mak rap timei thu tu siak pi za the, kum thena gaanv pu zauc khou tu bunlou tuang. Mei ruina samei thu tei kazauh makmei ganv hei tu gut khang hei kung the aniu hei. Tei kichan khou, tei kichan kathui khou teilouna bammei ruina dinmei thu, tei kazauh mak ge tu the, ramh guay hei zan bam kan dio, tabui bam kan dio, tei sei guang tang mak khe tu tuang the. Kumna tei kazauh makmei kichan mak pang phang makna bammei thu, tei kazauh mak ge the, aniu hei tu kung the, twmei tuang dinmei khat the. Kumna atuang question tei, nang ruina taanna bammei bam khou tei, nang tuang college khou tei nang tei sw bam khang kage nai e tu tuang e. Tei sw mak bam khwan ni thei, aniu guay hei sei hei tuang topic kapahloumei tuang tei sw dat khang ruina kapahloumei tuang the. Kumna Jisu Khrista ruina mi hei sa bam hei tabui sw tin cho tiki, hei dina si kanmei aniu paapmei ta aniu, hei dina kuaklou thay makmei, niamh thay makmei, paap gay niamh kanmei aniu guayna ta kana twna kawlouna bam hei tabui cho tiki, Rav ta thay makmei nunc, paap khou lungcna bammei nunc, zikmei bam khou thamna ta bammei nunc ti hei, mi nunc khang hei aniu guay ruina test tii lana, aniu guay tuang, aniu guay ruina tei swna mahau tiina tat khang rui Jisu Khrista ruina aniu ta kawloumei tuang the. Kumna kamei aniu ta tei e twna kumna saloumei tuang the. Kumna ntei tabui sw tin cho, tei tei Jisu Khrista hei dina kung hakna saloumei tuang. Ntei khou ruina tabui tuang phang dan cho, tu tiki, number one khou aniu point tei tuang lam khou sa bung khou tu ta mpeyna kumna nai the. Leviticus khou ni aniu chapter 2 khou tei ni zauc kei the. Nta Old Testament khou nganvna tei hei mpeyna kumna sinsw sacrifice kaniw guay ruina ntian tuang puat kat hei kat thau bu tei kazauh mana kat tu mak ge. Israel mei ntei hei mpeyna kahu nungc ni kumna sinswna kumna guang the. Kumna Jisu Khrista mi tuang hei ntei the, nang hei you are the salt of the earth, nang mbaanv khang nangniw hei ntei e twna saloumei ntei tu tabui sw tina cho tu tiki, number one, reyliangmei khou, it give taste. Kamei ntei ruina aniu khang taste ti the twna sa. Nang hei ai hei ntei e sa tu thu, you must give, I must give taste. Aniu guay hei tei khat sw e tu thu, ntei tuang taste, taste tei, mahau tei aniu khou ruina tiipat khang ge nai e tu tuang. Aniu guay ruina ning e, lungc gayna bammei nunc, aniu guay ruina lungc changkhiuna bammei nunc, IAS officer kaikhunc twna sa khou, DC kaikhunc, Rav ta thay makmei tuang officer kaikhunc nunc tei, syan dui gayna naimei nunc tei lungc aman hakna lungc bam khwan e. Problem kat sini mak lana chuk zuna lungc bam khwan e twna ai thu ning the, nangniw ni ning kan e twna ning e. Tiki the reality, aniu guay ruina phu gut pi ganv thu mi tei ramh mak ge. Yes, zai pumc zan pumc tuang abanmei kiu thu nai puni, car gaymei thau bam nuh the, lang gaymei khou zi bam nuh the, building gaymei khou AC palou lana, comfort sw hak lana, zai pumc zan pumc aman chikna lungc bam puni the. Phone gaymei sin bam nuh the, bike gaymei thau bam nuh e, tu gay zang gaymei, tak tu gaymei, meic rammei tu makmei tuang tak tu tu bam nuh e. Bumaengh panty, hakchaeng panty khou thu aman bam nuh the, kummei bumaengh panty ta samei tuang e. Kum tina Jisu, kum tina Isaiah 48 verses 22 khou zauc e tu the. There is no peace for the wicked. Paapmei khang chuzaenghmei mak ge twna sa tuang e. Ravguangc le twna guat sw dat makmei, Ravguangc le twna guat sw dat makmei nunc, Jisu Khrista paan rui Ravguangc le guat sw dat makmei nunc khang tei chuzaenghmei mak ge tu tuang e. Kaniw guay tuang hakchaeng pumc thu aman bam nuh the. Kummei bumaengh, kaniw guay tuang bumaengh ta samei tuang e. Bumaengh, kaniw guay tuang Jisu Khrista ta lwmlou makmei nunc, Rav ta thay makmei nunc, makmei nunc tuang bumaengh tei tabui sw bam bo. Zinghmei khou kathamna ta bammei tuang e. Kaniw hei gaanhmei khou guang ni nuh mak, katham lana zinghmei khou ruina ryanramei, chuzaenghmei kat sini mak lana kaniw tuang bumaengh hei kap lana bammei tuang the taw. Rav ta thay makmei nunc guay tuang bumaengh hei, mi tuang bumaengh ta nzianmei zaeng khou ruina syan zui hei zu ting lana missionary evangelist thaulouna bammei tuang de. Kaniw tuang zai pumc zan pumc, yes, zai pumc zan pumc ta ni nzianmei zaeng khou rui de tiki, the reality, kathuk ki thu, kaling ki thu, zinghmei khou kathamna ta bammei tuang bumaengh nunc, gaanhmei khou guang ni e tiki guang ngam makna bammei tuang bumaengh nunc, ryanrana bammei tuang bumaengh nunc, hei kaguay ta nzianmei zaeng khou rui evangelist kaguay hei, missionary kaguay hei katuang church ta galou lana, kapui kapu ta galou lana, katuang ruprian nunc comfort sw lana, katuang kaikhunc khou zu zuna neihla lana, kamei ruina sw nimei guay ta sw mak lana tatna bam hei tabui khang rui cho tu tiki, yes, reward ta ni kahawna tat bammei tuang the. Kummei tiki the reality is, Ravguangc ramzian, Ravguangc ruina mei tuang bumaengh, maan kanimei bumaengh, zingmei khou kathamna ta bammei, puatrit phungna bammei tuang bumaengh tei Ravguangc ruina mpeyna nzian e twna sa e. Ravguangc ruina nzian chang nzianmei zaeng khou ruina, aniu guay ti hei, mi tuang bumaengh nunc khou tei, aniu guay rui tat lana test tii pat khang rui Ravguangc ruina aniu guay ta kawloumei tuang e. Aniu guay, kaniw guay khang ta test tii pat bam mak ge nai the. Ravguangc le twna guat sw datmei, Jisu Khrista paan rui aniu guay ta Ravguangc le twna guat tiswlou datmei tuang e. Ravguangc le twna aniu Jisu Khrista paan ruina guat sw datmei tuang ram gay tei, mi tuang ram mahau, mi tuang ram gay tei tii pat ro tw tuang e. Meic guaymei nunc hu khou, Rav ta thay makmei nunc hu khou, kum tina Jisu ruina saloumei tuang e. Mi tuang bumaengh bang ta Ravguangc ruina thay, mi tuang bumaengh maan kanimei bumaengh nunc, zingmei khou kathamna, puatrit phungna kamei ringnina bammei tuang bumaengh nunc ta Jisu Khrista ruina how e, thay e. Kum tina kamei ruina Matthew khou saloumei tuang e. Puatrit phungmei thiu akhou guang o, ai ruina nangniw ta tizaeng thaeklou puni the. Yes, physical ta ni samei tuang the. The reality kathuk tei thu bumaengh ta samei tuang e. Jisu Khrista ruina kawna bammei, invite sw bammei tuang e kamei mi hei. Bumaengh guay, maan kanimei bumaengh guay ta kawna bammei tuang e. Akhou guang tho, nangniw guay tuang puatrit zingmei khou kathamna ta bammei, akhou guang o, ai ruina nangniw khou chuzaenghmei tiilou puni the, rest nangniw khou tiilou puni the twna Jisu Khrista ruina kumna salou the. Aniu guay, zing khou bammei nunc khang aniu guay ruina tei swang ge nai e tw tuang e number one khou. Tei swmei tuang chumh mana kum bam bam khang ram mak khe. Test, tei tuang test thu bumhmei the. Aniu guay tuang test, gaymei tuang test, Ravguangc le twna guat sw datmei tuang ram gay tei meic nunc khou tiilian palou o tw tuang e. Meic nunc khou dinc palou o tw tuang e. Nang tuang test tei, Jisu Khrista tuang test aniu khou ruina tiipat khang ruina Jisu ruina aniu guay ta kaw bammei tuang the number one khou. Number two khou tei ruina tabui tuang tii dinc cho tw tiki, it make people thirsty. Aniu guay ruina chumh mana tu bammei tuang tei tei sa zauc khou. Tabui sw bo tw tiki, mi tei tei aniu Cachar area khou ai ataw hei Ravguangc ruina nzianloumei paan khou rui allow sw bam sini, katuang simrui sw ni the twna lungning khou commitment swloumei tang rui Ravguangc rui kachaeng kachaeng laalouna ataw hei Silchar khou missionary evangelist swna kumna tana bammei tuang e. Mi bam khou Cachar Valley, Barak Valley, aniu Cachar kaidumei mak ganv khou bam bam, mi bam khou hei aniu Nruangmei guay hei tabui sw bo tiki, cha hengmei aniu thu kumna zang the ching atu. Mi tuang cha khou tei nteilouna zang e aniu hei. Aniu thu zang chana mak ge, zang kacha sw ti mana. Kaniw thu mei tei kumna zang e. Mi tei ai na khat ti zang chui hang a zanglou tuang. Bum num nummei tei tei gei siloumei za e mi nung hei. Tarai khou tiki cha tii puna zanglou e. Mi tei zang gaylou rap tiki dui hei tari ta diam, tari ta diam diam tuang. Nangniw ni kum bam kan e. Tei tei tu gay mailou rap pui khou dui tarimei tei tak mana kumna tari e. Zanglou tang si tari dat, tari dat, tari. Hei tei kumna tei ruina tii tari bammei tei kumna nang aniu hei ni meic nunc khang tei swna tii tari ta ro twna Jisu ruina kumna saloumei tuang e. Kummei tiki asei tu chabuan swna bammei zaeng khou rui chabuan guay lam kumna gayna sa khou. Chabuan guay hei ntei ram mak khe, gaanvsaekc khe. Poison. Instead of salt, they become poison. Poison swna bammei padik nai tuang ni the. Ramei tei kaikham ti mbangna bammei, kaikham bangna bammei chabuan mpeyna nai the twna sa twna kai mak khe. Chabuan guayna ta samei tuang ram mak ge, kummei tiki mik rui ni howlou e, thaylou e, chulou e, kummei chaeng rui samei tuang e. Gaanvsaekc hei thu kaikham bangna bammei chabuan nai the. Bumaengh tuang gospel gaychamv khang kaikham bangna ta bammei, lan ta ro tw tiki kaikham bang ta bammei, opposite swna ta bammei, chabuan ni mpeyna nai the, chabuan na ramh kei puipu guay ni the. Mpeyna nai the. Tabui ta cho tw tiki, sa khou village, aniu thu ching khou lung gay the, aniu Nruangmei sa thu gay tang thu. Ching khou thu school hei gaymei hei mak khe, nai bam sini, college kummei thu ching khou thu aniu how mak khe. Kum thena Imphal khou school kai ku the, school gay gaymei, college gay gaymei khou kai ku the, Silchar khou kai ku the, Delhi khou ku ku the, Mumbai khou ku ku the, lungc gaymei nunc ruina school gay the twmei khou kaniw guay ruina thowlou the. Kai bara bamna ta bammei ni nai the, hostel khou bammei ni nai the, boarding khou bammei ni nai the, kummei tiki ai ruina salou nimei point thu meic guayna ta samei tuang ram e, kummei gaanvsaekc twna samei tuang e. Gaanvsaekc guay hei kaikham bang ta re, gospel khang kaikham bang ta re samei tabui ta cho. Christianmei na thei, ching thu rui lungc gaymei the, Jisu theilaymei nunc the twmei kai the. Kai lana hei twn tei nchumh makmei tuang mpeyna taanv thau the twna sa kaniw guay hei. Twna ganv tuang khou sa ra khou, twna ganv tuang khou kazat kazat sw lana zing ganv ta lana kai bara bam timei thu twna taanv bam khou ni, tabui khou ni, school piang guang khou ni, college piang guang khou ni, kazat kazat swna ruanna kumna tat bammei ni azuh nai the. Company taanvmei nunc khou sa kai tu khou Chennai, Delhi, Mumbai, tabui khou Bangalore khou tatna bammei guay hei kazat kazat sw lana tatna bammei nchumh makmei tuang khou kapui kapu ruina school khou tat tho twna swlou tiki, kaniw guay ruina kasimei rana mpeyna kumna taanna ta bammei ni mpeyna nai the. Company taanna ta bammei ni kazat kazat swna kumna tatna bammei nai the. Hei kaguay tu ruina aniu guay tuang missionary nunc tuang muang kagouhlou e. Imphal tuang gutmei oja khat ruina kumna salou e. Gospel dinc si the tang e twna kumna sa e. Tabui zaeng ruina cho tw tiki, ching hang rui guangmei college student kaguay hei tabui sw bo, Jisu theilaymei nunc the, Christianmei nunc the twna guang lana, Hindumei nunc hu khou tei simei tuang example, bad example, gay makmei tuang thiak riak tei aniu tuang student nunc, college student nunc, ching hang rui kaimei nunc ruina tang khou kai lana, tang khou kai lana, tang khou mahau mbaanv tuang ram gay khou tei tali thau rap pui ganv khou, sw thau rap pui ganv khou, kai visit gu lana Jisu tuang gospel dinc rap pui ganv khou, nangniw bam hang dei dinc ta rey tho, ching hang dei swn than rey tho twna sa the. Tabui tuang latdawlou khou tu, nangniw guay ruina college student guay ruina oja nunc muang, evangelist, missionaries, pastors nunc muang kagouhlou the twna samei 100% nchumh the twna ai thu la the. School ku khang kai lana hei twn tei katuang kamei rui swlak nimei mpeyna sw lana tat bammei azuh nai the. Hei kaguay tei aniu guay hei tei sw bam san thu aniu ruina people's thirsty tina tarilou khang thu mei ta ruina ngam ni tuang ram khe twna ning e. Mi kaguay tw ruina aniu hei tei sw bammei tu thu nang ai hei tei ram nge poison the. Nang daeng khou nang ta duang ni mak bam tuang cho mei nunc ruina, nang tuang manager ruina nang ta taanv bam khou lou ni mak bam tuang cho, laalou zih bam tuang cho, any interview guang pui ganv khou nang ta laalou zih bam tuang cho, any college khou nang ta expel sw patna bammei tuang cho, any school khou nang ta tabui tuang nang tuang cham sina bammei tuang cho, nang tei sw mak khe, tei sw guang kage nai e twna hei tuang bammei kumna saloumei tuang. Ravguangc ruina aniu ta kawloumei hei thu kalun luina aniu ta damclou e, in his own image twna Bible ruina sa e. Physical tana samei tuang ram e. Yes, physical ta ni bam nuh the. Kathukna thu aniu ni thay tang ngam mak khe. Kummei tiki physical ta ni bam nuh e, kummei tiki the reality kalungmei kathai gu rap pui ganv khou thu kalungning, lungning ta samei tuang e. Aniu tuang, aniu kalung khou naina bammei maansei Ravguangc ta luina damcloumei tuang de, in his own image. Physical ta ni bam nuh e, lungning kalung khangmei ta ni samei tuang e. Hei ta Jisu ta lui lana, Ravguangc ta lui lana nang rui tatmei bam khou, college ku bam puni, company taanv ta bam puni, tabui sw bam puni, you must give taste. You must make people thirsty. Maansei ta tii tari ta hang ge nai e tw tuang. Tii tari nimei khou tabui thiak khou tii tari khou tu Jisu Khrista ruina command swloumei, Jisu Khrista ruina taanv nu twmei twmei ta taanv lana, Jisu Khrista ruina ningmei ram tei Ravguangc Bumaengh Nthanmei tuang Holy Spirit tuang control khou lungc lana gaymei tei aniu khou ruina taanv pa bam pui ganv khou maansei ruina how puni. Meic nunc khou rui nang ruina different, meic nunc khou rui nang tuang college, nang tuang classmate khou rui nang bai bam pui ganv khou, nang tuang workers, nang tuang co-workers nunc ding khou rui, nang tuang taanv chamna bammei nunc ding khou rui nang rui bai bam pui ganv khou kaniw rui kakhan puni. Why people, why this person is different? Tabui zaeng ruina kamei bai bam tuang cho? Tu lana kamei nang tuang lam khou thay nimei, nang ta nduang nimei, nang le twna duang da sw nimei, rup gaymei ta nduang zihmei mak ge, Hindumei ni de, tabui bam ni de. Nzianlou thaymei, nkhavlou thaymei, gaymei maansei tu nduang zih e twmei kandih khou nai khou lak e. Nang ruina gayna bam pui ganv khou, nang rimnam gayna bam pui ganv khou, nang ruina maansei nunc ta tii tari bam pui ganv khou, nang khou gaymei rana pat bam khou nang ta nduang ni thau puni, nang ta lat kachu ni thau puni, nang le twna bam cham ni thau puni. Mi ta rui mei nunc ta tii tarilou sam. Kummei tiki nang ruina kasau pat bammei tu, nang khou ruina zauc kuang sau kummei ta rana pat bammei tu, nang ruina maansei ta ha ta bammei tuang ni the. Nang daengmei guang diang ni ni tuang ram mak khe. Maansei ta tii tarilou khou tu, nang aniu khou gaymei ruina padik lana lung bam khang kian e. Kumna mi tuang tii tarimei khou tii tari khou tu, Jisu Khrista tuang Bumaengh hei aniu khou invite sw khang kian e tw tuang e. Jisu Khrista tuang Bumaengh aniu khou kailou pui ganv khou nang ai meic nunc ta tii tari ngam puni. Kum tina Romans khou samei tuang e. Thow puni kakhou Bumaengh kazauh makmei maansei tu Khrista tuang ramh e twna sa e. Nang khou neihlamei mak bammei thei, chuzaenghmei mak bammei thei, khaeng thaymei mak bammei thei, nthanmei twmei mak bammei thei, gaymei twmei mak bammei thei, lwmnuhmei twmei mak bammei thei, lungniamhmei twmei mak bammei thei, or pum sinriapmei twmei mak bammei thei, you are not Christian. Aniu khou hei kaguay mak bammei tu the, nang ai hei Jisu Khrista tuang ramh mak khe. Tabui zaeng ruina Galatians 5:22 khou tei zauc tini, mi kaguay hei Bumaengh thay e twna sa. Nang khou Bumaengh kazauhmei mei ramh mak khe tw tuang e, akhou Bumaengh kazauhmei. Kuaklou thay mak bammei thei, apumc sinriap thay mak bammei thei, ramhmei thei, niamhmei hei mak bammei thei, nzianmei mak bammei thei, kuaklou thaymei mak bammei thei, nthanmei twmei hei mak bammei thei, ai hei Bumaengh kazauh makmei maansei di the. Tabui zaeng ruina cho tw the, Galatians 5:22 khou zauc e the, how puni. Mi kaguay hei Bumaengh thay e twna sa. Mi kaguay hei nai e tw tu, nang aniu hei meic nunc ta tii tarilou ngam puni the. Kumlana mi kaguay sw khou tw tu, you must deny yourself, you must kill yourself. Nang rana nang tuang zeipum akhang akhang, ai rui ningmei, ai rui kahawmei, ai ruina sw nimei tw bammei kaguay tei swluai pri pri lana, Jisu Khrista ruina kahawmei tabui cho, Ravguangc ruina kahawmei tabui cho, ata guloumeipu, ata gulouna bammei tuang purpose, ultimate purpose of our call. tabui cho twmei ta aniu ruina phu thau lana lungc thau e tw tei thu, nang ai hei, we will be able to give taste to this tasteless world. Mi mbaanv hei mahaw makna bammei mbaanv di the, simei rui padik lana, simei rui mbu kuna bammei tuang pan mbaanv di the. Bumaengh kaguay hei zingmei khou kathamna ta bammei nunc di the, nang ai seriously, aniu guay hei mi hei kakhan chuyna kakhan nang ge nai e. Bumaengh kaguay khang aniu guay ruina taste tii pat bam khang ge nai the. Aniu guay ruina meic nunc ta tii tari bam khang ge nai, gospel khang ruina tii tarilou khang ge nai e. Ravkai tii tatlou ni khang aniu ta how lana, meic nunc as kaniw ta bam how gay ding e, ai ni tat ni ding e twna tari nuhmei tuang thiak khou tei aniu guay hei lam chat gaymei khou hei chabuan guay ni the, puipu guay ni the, aniu guay hei lungclou khang ge nai the. Mi kaguay hei sw e tw thu, you are the salt twna sa bammei khou tei, nang ai ni tei khou sw ngam puni the twna. Asei hei nduina, meic guayna khou kumna kariakloumei tuang e. Meic guayna ruc khou kaipouc Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw kandi thu kumna khamning khou ai ruina salou nimei thu tuang mei kiu thu, kandih hei kara si guang the, kandih hei si guang the, gospel gaychamv twmei hei dinc dat kung guang the, mpeyna restriction guang the, Indian tuang law ruina ni, tabui ruina ni bang guang the. Huayneymei hei ni mbu thau khou, bumaengh guay ta nzianmei hei mbu thau khou, physical ta ni nzian bam nina the tiki, kathuk thu bumaengh ta nzianmei zaeng khou rui e tana bammei hei. Bumaengh guay rui zikmei khou katham ta bammei, thei kanimei ryanramei khou rui duak nina bammei lun tei how rap pui ganv khou Jisu Khrista ruina aniu guay tei hei guay ta kanlou khang, aniu guay ta kawloumei tuang e. Mi tuang purpose tei aniu guay Jisu Khrista ram gay lungclian khang kawloumei tuang purpose tei amuh mak lana, nang company taanv bam nuh e, taanv chuyna taanv nang ge nai e. Nang school khou bam nuh e, taanv chuyna taanv nang ge nai e. Nang khou nsinloumei tuang taanv bam tei faithful sw lana, taanv chui lana, meic nunc ruina tarina, meic nunc rui nang ta howlou lana gay ding e twna sa nuhmei, meic nunc khang taste tii patna bammei tuang chabuan nunc, maansei nunc, Christian nunc sw khou twna asei hei nduina mi tuang YouTube channel khou ruina meic guayna ta kariakloumei tuang e. Meic guayna khou kaipouc Ravguangc tuang suaihiam mbumei tei naimei maansei nunc sw kan diu tho twna salou ni the. Meic guayna ta thuanc ku e.